Ban sigui planta, ta importante pa nos mes, pa nos por tin nos propio cuminda den cas mes y pa nos por crea un seguridad alimenticio den nos pais. Dia 20 awo, Dia di Tata, nos bay tin tremendo regalo pa tatanan. Nos bay tin nos di tres plant drive, of nos tin nos di dos plant drive na Santa Cruz cu tremendo acogida. Danki tur hende pa pasa busca boso matanan y awor Red Democratico ta haci manera mester ta. Den un pochi biodegradabel cu un label, stempel, cu ta traha di hemp paper. Den tur cos cu nos tin cu haci, ora cu nos ta papia di medio ambiente, den mester refleha den tur cos cu nos ta haci. Den Red Democratico, nos ta refleha esaki cu nos accionnan, unda cu ora cu nos ta core campaña, nos ta core campaña di un manera consciente, cu productonan cu ta biodegradabel y productonan cu tin uso tambe y cu ta duna fruta tambe na esnan cu ta ricibi esaki. No algo cu bo ta pone na bo bentana di auto como un sticker of un bandera cu ta waya y despues ay mañan bo ta kit'e, bo ta tira afo, e ta end up den nos medio ambiente, riba nos dump, cu un problematica grandisimo riba nos pida isla chikito cu nos tin, cu si nos no cambia nos manera nan, bay sigui yena, yena, yena di desperdicio, si nos mes no ta dicidi pa ta e solucion. Kiermen diadomingo awor, riba caminda grandi for di Savaneta pa San Nicolas, un poco mas pariba di Mariniers Kazerne, nos ta partiendo 2.000 mata di diferente cos, di spinazie, Papaya, papaya, bonchi, bonchi, small arugula, greens, arugula, bin, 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 si, bin, pasa, bisa nan. Pasa, pasa busca bo petite greens, bo microgreens nan, pasa busca bo bonchi, pasa busca bo dwarf papaya, pasa busca bo mata pa bo por tin na cas, pa bo por cosecha.